Nang halaklaroi ko aigi naksida nang namuk hana laaktuna aibusu kauraroi ko taibang sida ai ama lairambana miyoi kayagi saunaba nungai handaraba maram oikre noini yeningdraba uningba fauddraba aigi sakse ngasidagidi kanagi mafamdasu amuk hana utlaroi pumnamakna aibu karemnarabasu ai karisu khankidabani adubu thawaimakni khanjakibi nangondagi wahai amakak tabada aigi asa pumbadi uful tana mangkhre phare pumnamak aigi ral oirage kanadasu arauba thamlaroi adubu hayeng nangna aigi famda lairang laina amatta orabasu kalakpada pirang marik amattadi chinthabirauko nangi chintharakliba pirangduna aigi thamoida chakliba maichakse koktuna ingna lairam lenda tinkrage